Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 10 tarík, 11 mac, 2020, añí Nur Hawal. Ónorare Rohingya Mukor TV ttú foila cúrur mazé Bormar bút. Bút bút hoite hoite nizor hamot aigiyói Rohingya koumor gín. Rohingya koumore bad diyóre akser bút gorí felaiyé bekkún sai roiyé dé. Guñça koumore bad di bút gorí felaiyé, koume sai roiyé. Duniyai thíyaye sai roiyé. Insaniyot sára bút óiye en hoó. Fottí zone hoó de hotá yían, lekin no sáze, mani sáñzaiya no. Hotá yían hoó de sáñzaiya no. Amerikar sorkar noiya zibá aiyér democratic, e democratic ore Rohingya koume welcome zanaiyé. Rohingya koumor kiccú ham mumikká zaibo buliyóre héndilla bekkúne acá goré, duaiyó goré. Óibolla. Bút zibá óiye Bormar mazé íba loiyóre military yó naraz, opposite party asé dé, NLD r baáror party asé dé, híno naraz. Cúruttu lóti. Hoóilde asé, commission e tammái foórai felaiyé en hoóilde asé. Bút commissioner e tammái, mani razuan foórai felaiyé, bút keéngorí goré dé yían. Hotá mane keéngorí yían foórai felaiyé. Yían NLD party ye goccáci goijjé dé, yáni, dase théli baingé dé. Tará yó bút no faibó dé yían hoói fare, lekin théliyoré goijjé dé bola zuri. Dhosu edde mesu hoói hoóiyoré, e mesu ye dase bekkúnoré mari diyé dé. Añáráre de maijjé dé maijjé Rohingyare furo fan. Tóile Rohingyare bút gorédde bad diyóre, Bormat bút gorédde Rohingyare bad diyóre, HRW walaye hobar hoór. Neki Diamond asé dé íte geza geza hoó. Lekin acá zaiya mukammal no hoó de. Duniyair mazé insani hókor tonzim ókkol asé dé híine hoói fare dé, gorí no fare. Lekin añárar guñça koume tháre dé, ítarar hoót mazé kiccú asór ó falla, éilla kiccú hoó. Ítara hoóiyoré añáráre dec loi dibou. Ítarar uzu soó. Añárar gíne ki hoó kiccú maincé, hoó de duniyaiye fot háñçedde no né, holomor matá loi loiyóre. Holomor matá loi loiyóre háñçedde ítara, uzu zará soór, ítara yó uggúa uggúa holom loiyóre soódde yá. Holomor matá loi loi háñçedde ítarar uzu zará soór, saádde beggíne saár. Zará soór, ítara yó uggúa holomor matár bútotti nelaiyóre hotá iín báfiyóre hoódde ki, añáráre ítara kiccú gorí dit fare en hoódde, báfoódde. Lekin soó gorí diyé né, ítarar hotá loiyóre ham noó, manilé manon sá, no manilé bóle naton za. Toi manilé manon sá, no manilé naton za en hoódde, no mane naton za óiye deri. No mane ítara, 45 right ola mana goijjé, HRW, aró hoto dóilla W mablu ziín asé eriya. Toi zeto dóilla asé, duniyair insani tonzim zedún asé, insaniyotoré kélaf goré dé, inoré dei no fare dé asé dé, bekkúne tora bohút hoi sai. Ibá insaniyot sára bút óibo, uggúa koumor insáf sára bút óibo, eto dóilla hotá hoiyé dé, lekin ek zora borabor toro huddá no há, zaat táikke gorér. Lekin héçe bútore yó zibá LND r partir Mura Aung San hoódde, íte hoódde ki, decót asé dé ítaralla kiccú ham óit fare, 6 lak 7 lak manúic asé en hoódde decór bútore agona gona ók. Toi ítaralla kiccú ham óit fare, lekin bidecót asé dé ítaralla no en hoil. Ehón decót asé dé hítararé yó nelai diyé. Nelai diyar fóti fóti ítaralla yó ham no dé, ínor fóti fóti decór mazé kiccú MP cempi thíyaibálla bóliyoré, dase Aikkabottí, Mongduttí, Busidongottí, Rasidongottí kiccú MP cempi thíyaibálla ziín dura dara goijjíl, tararé yó cancel gorí diyé. Tararé ki goijjé? Tararé yó cancel gorí diyé. Tuáñrar maa bafe búçor, tuáñra óiyo de ottót búçor kard tuáñrar maa bafottú no aiccíl, étalla tuáñra tíyai no faribá en hoi nac gorí diyé. Toi decór bútore gínoreyó diya no foré, bidecór gínoreyó diya no foré. Lekin duniyar insaniyotor tonzimor zará ham goré, hítara gorát táigiyé, hoóat táigiyé. Añáráttu kiccú faida no. Borabor NLD loiyóre, Borma sorkar loi, militeri sorkar loi zuz zai, borabor fuain fuçai felaiyé. Ene? Lekin añáralla honókkan ham no, duniyai hoóat táigiyé. Ó zará holom loi gorí dibo de, holom loiyóre duniyai mazé aijjó dec azad óiye de nái. Larai sára. Tóile holom loi dec azad óiye de nái de, hétolla éilla holom olar uzu zará sai roiyó, yián bábi lodde beggúne hoi faribó honnán, ziyán niki añáráre bút diya bai no fare de yián. Tará eto hoói baade yó bút diya bai no fare. Há, héçe yó ekkán aró ekkán cis táigiyé só. Decór bútore gelde bosór, gelde bosór hoór gelde barot mazé, 2015-or bútor mazé 33 miliyon manúic. Manúic guñça bekkúne mili asé de 52 miliyon, 33 miliyon de asé búthar accíl. Ebaror mazé 37 miliyon búthar óiye, 4 miliyon aró bicí búthar óiye. Búthar 4 miliyon óiye de héçe, bekkúnor búthor ID card loiyóre, bút loiyóre, búthor giya ano foribó né, noóile tuñí bút ki loi diba? Gonattú de asé tuáñr lombor, elakat mazé neelai diyóre búthor taki diyé de ówa foribó, lombor ibá loi tuñí bút dito zaiba de. Héndilla ówa foribó, nodile 34 miliyon, 7 miliyon de asé rejistri óiye bút di faribó hoi, lekin manúicoré bút diyé de hodún 33 miliyone. 30, 32 miliyone bút di faijjé de. Bakigínor búthor list no aiyé de. 32 miliyone bút di faijjé de, bakigínor búthor list no aiyé de. Unti komisinor ínte no aiyé de. Ene, mane gelle bosórottú baró, gelle barottú baró, 2015-or bari battú baró, 1 miliyon maincé hom bút di faijjé. Tóile óiye de óiye, eçe aró góthona hóraf óiye. Hom bút di faijjé de faijjé, ítara de keskesar de keskesar, tairen sokkol cúño giyói bút di no fariyóre 3 miliyon, 4 miliyon maincé, en hoiyóre uggúa diyé de Ruáingga baade. En hoiyóre uggúa diyé de diyé. Bút komisinore sammái aza felaiyé en hoódde, sammái aza felaiyé de yián ói. Kiyólla, korona vairasor zoriya ki hoóilde bekkúnore hoóde 16, 8 bosóror age uore bura ziín asé, iínore de asé agori bút do. En hoóilde. Lekin 18 bosóijjar uddá agori bút di fela báiye. Hone? Lendi sorkare. Kiyá? Komicon zibá ainné, komicon zibá NLD sorkare banai diyé, híba NLD sorkar fondi komicon. Kende? Híba NLD sorkar fondi komicon de talla, ítarar manúic loiyóre ham gorí giyé uá. Zibá niki 60 bosóror uore asé de ítarare loito hoiyé de, kurutemme loibolla, mane ki agori bút loibolla, lekin luwar mazé 18 bosóijja uddá zettór loi felaiyé, tin barat gorí dui barat bút woktór age diyé ógiyoi. Híinore dekíyore militariye hoódde, sammái foórai felaiyós tui komicon, tui sammái foórai felaiyós, tottú abbar sammái foóra foittó bútor, en hoiyér ar. Kiyá? 60 bosóijja loito hoiyé de, 18 bosóijja uddá bút di feladde talla. Toi sammái gom gorí forgói en hoiyér ar. Naingendo Thaipong Kaiyumottu de asé uzote hoódde, militari loi ki dohól eçé. Añárar polisi siyasotor fartir mazé militari loi ki dohól, tui kiyá dohól dibi añárar eçé bútore? Sorkar banaiyum añára, bút diyum añára, komicon banaiyum añára, híin añárar bútore na. Tui kiyá bút matibi? En hoiyóre militarire sip uggúa diyé. Hétolla bóliyóre aiyédde bairor mazé, ehón ar aijja zodi 10 tarík gilé goi, ar asé dé 5 din, 5 dinor mazé Min Aung Hlaing ottí ham juab di féla foribó, óite fare nodibó, kiyólla hoi faroní, ziyánot mazé híte raza bonibar uggúa mone mone uggúa cóuk accíl. Te uggúa raza bonibólla mone mone uggúa, aññí uggúa raznitit lamiyúm, búthot lamiyúm, ítara tin sair fañs parti asé uá moti, USDP hoódde, Keng Kairine Pempure parti hoódde, de asé military parti, éilla éilla tin sair parti uggúa dua. Military ti sit ar failé no failé 25% asé. Ar tin sair parti asé de ítara zodi 25% failé 50 percent ói zagói, tará ziti zagói en hoódde riya, 60 percent ói zagói en hoódde ri. Tóile Rengunor mazé aksar zagar mazé NLD zitte en hoór, dui lombóror mazé de asé USDP zitte en hoór. Dui lombórot zodi USDP zitile, dui lombórot tái faille tará military plus óile mottor tará ek lombórot foóñsibogói. Kengari party asé fúñti, ek lombórot foóñsibogói. Te hétolla aijjó fa hone yián hoói no fare. Aijjó udda ki fa hone yián hoói no fare, mogor de asé buçor bútore 60 bosóijja loito hoiyé de eçé, 15 bosór, 18 bosóijja udda loi félaiyé, dui din tin din age, yían loiyóre gom gorí mamela soler, híanolla bóli fa hone yián hoói no fare. Toi Amerikar sorkarore añár koume de asé, Amerikar sorkar yián noiya zibá Joe Biden, Democratic Party, Joe Biden sáb íbare lai dua yó gorér, íbar de asé zibá lamattú vice chairman asé, vice president asé, vice president íbare de asé, toi giyé añár koume dua yó gorér fúñti, kiyá Kamala Harris hoódde híbare eriya. Íba musolman óite fare, musolman óine no óine yián keéngorí hoibó, Kamala asé hísafe musolman en hoitó saá dua. Óileyó no óileyó Democratic Party de étalla, guñça insaniyotolla báfi zaibó de eçé tuáñlla honó no óibo. Óite fare túra bohút óileyó ki no fare né, tarár partyr uzu duniyait átti bórusa. Kiccú añárálla goríbo, kiccú añárálla goríbo, kiccú añárálla goríbo, en hoi hoi. Zodi óile kiyá, lekin añár koume yó furafuri yián acá goré, Allar mazé acá furok bas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.